Bonsoir les enfants. Aujourd'hui, je vais vous raconter une histoire très spéciale. Une histoire qui parle de mémoire, de promesses et de sagesse. C'est l'histoire du vieux griot, celui qui portait dans son cœur la voix de tout un village. Il y a très, très longtemps, dans un village au cœur de la savane, vivait un vieux griot. Il s'appelait Nkama. Sa barbe était blanche comme la poussière des routes, et sa voix résonnait comme le battement du tam-tam. Chaque soir, Nkama s'asseyait sous le grand baobab, entouré des enfants, des jeunes, des anciens. Et il racontait. Il racontait les origines du monde, les guerres oubliées, les rois courageux, les femmes sages. Il portait dans sa mémoire des siècles et des siècles d'histoire. Mais voilà, le temps avait fait son œuvre. Ses jambes tremblaient. Ses yeux voyaient moins clair. Et un soir, il réunit tout le village. « Mes enfants, dit-il d'une voix grave, le jour viendra bientôt où je quitterai ce monde. Mais je vous fais une promesse, mes histoires ne mourront pas. » Le silence tomba. Même le vent sembla s'arrêter. Tant que vous écouterez, tant que vous raconterez, je serai là. Sous chaque arbre, au coin de chaque feu, dans vos chansons et vos rires, ma voix vivra encore. Les enfants, les yeux grands ouverts, demandèrent. Mais comment, grand-père Griot, quand tu ne seras plus là, comment ta voix pourra-t-elle continuer? Alors Nkama sourit. Il leva son bâton sculpté, celui qu'il portait depuis toujours, et le planta doucement dans la terre, au pied du baobab. Ce bâton gardera la mémoire. Celui qui le prendra après moi deviendra la voix du village. Mais souvenez-vous, un griot ne garde pas les histoires pour lui. Il les offre, comme on offre l'eau de la rivière. La lune brillait haut dans le ciel. Et tous jurèrent de ne jamais oublier. Quelques lunes plus tard, le vieux griot partit rejoindre les ancêtres. Le village pleura. Mais au matin, quand les enfants se rassemblèrent, ils trouvèrent le bâton encore planté, brillant sous le soleil. L'un d'eux, un jeune garçon nommé Kena, s'approcha, posa sa main dessus. Et alors, il entendit, comme un écho lointain. « Raconte, raconte, et je serai toujours là. » Et ce jour-là, le village comprit. Le vieux griot avait tenu sa promesse. Les enfants, vous voyez, une histoire ne meurt jamais, tant qu'on continue à la raconter. Alors souvenez-vous, chaque fois que vous répétez les récits de vos grands-parents, chaque fois que vous chantez une chanson ancienne, chaque fois que vous demandez « Dis-moi comment c'était avant », vous faites vivre la promesse du grand griot. Voilà, les enfants, on se retrouve bientôt pour une autre histoire. Sous le baobab, on se rassemble pour écouter les mots qui tremblent, des contes venus du fond du temps, petits et grands, tendent à l'oreille doucement. Le vent raconte, la lune éclaire, les voix d'hier dans la poussière, tambour bat fort, le feu crépite, et la sagesse doucement s'invite. Sous le baobab, on se rassemble pour écouter les mots qui tremblent, des contes venus du fond du temps, petits et grands, tendent l'oreille doucement. Sous le baobab, on se rassemble pour écouter les mots qui tremblent, des contes venus du fond du temps, petits et grands, tendent l'oreille doucement. Maman chante, ami murmure, les mots dorment dans la nature. Un lion danse, un oiseau parle, le ciel d'Afrique nous emballe. Écoute bien, le baobab a mis le chemin. Sous ses branches, la magie fleurit encore chaque nuit. Sous le baobab, on rêve ensemble, et nos
semble, là où les contes prennent vie. Bienvenue dans Petit Baobab, mon ami.